Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus, salam sehat di hita saluhutna. Tapasada ma rohanta, martangiang hita. Mauliate hupasahat rohanami tu Ho ale Tuhan, di sude denggan ni basam, asi ni roham na tongtong dilehonmu tu bagasan ngolunami. Di bagasan tingki on Tuhan, di na laho manangihon hatam hami, Tondim Parbadia ma na mandongani hami, asa mangantusi hami di hatam. Di bagasan Jesus Kristus martangiang hami. Amen. Damang dainang, hata ni Tuhan na saor tu hita di apala partingkian on, dienet ma i sian buku Heber bindu 5, mamungka ma i sian ayat 7 mansohot sahat tu ayat 10. Tapaihutihut ma, on ma hata ni Tuhan. Tagan jolma Ibana, dipelehon do angka pangidoanna dohot elekelekna, mardongan angguk bolon dohot iluilu tu na tuk paluahon Ibana sian hamatean. Jadi ditangihon do Ibana gabe malua sian hatahuton i. Ai atik pe Anak i Ibana, diguruhon do pangoloion marhite sian na tinaonna i. Jala dung rimpas gabe siaurhon haluaon salelenglelengna do Ibana di sude na mangoloi Ibana. Digoar Debata do Ibana sintua ni malim, mangihuthon horong ni si Melkisedek. I do sahatna. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, sada peristiwa na paling bersejarah di bagasan parngoluon ni jolma, i ma peristiwa na mate jala tarsilang Jesus Kristus. Sasintongna, andorang so Jesus Kristus tarsilang di dolok Golgata, nunga godang jolma na tarsilang. Nunga godang jolma na taruhum. Jala ndang hal na baru be sasintongna soal jolma mate di hau pinorsilang. Apalagi ma di panggomgomon Kaisar Romawi di hatiha i. Alai boasa ma ingkon peristiwa Jesus na tarsilang gabe peristiwa na fenomenal? Padahal ndang hal na baru. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Sude nang jolma na tarsilang di hau pinorsilang andorang so Jesus, angka parjahat, angka siulahon na so na denggan, angka pardosa. Alai anggo Jesus na tarsilang di dolok Golgata, jolma partigor, jolma na so na pardosa, jala jolma na gok holong, na manuturi, na pasahathon angka hadameon. Sude nang jolma na mananda Jesus di tingki di ngoluna, di luar di horong ni halak Parise, marlomo ni roha. Holan halak Parise dohot angka siboto surat do na mangkasogohon Jesus. Alana sude nang jolma mananda Jesus na gok holong, Di tingki tarsilang ibana, sahat do barita i tu sadeulean portibi. Jala ndang sampe tusi. Molo sude nang jolma na mate di hau pinorsilang andorang so Jesus, ndang mulak mangolu nasida. Alai anggo Jesus, dung tarsilang ibana sar barita i tu luat portibi on. Di luat gomgoman ni Romawi, ndang sae dope manang ndang mago dope istilah saonnari trending topik i. Nunga trending muse nang barita na lobi umbalga. I ma barita taringot Jesus na mate partigor di hau pinorsilang i mulak mangolu di ari patoluhon. Lam sar ma barita i. Lam tahutan ma na mangkasogohon ibana. Nah, damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Di hata ni Tuhan na mangkulingi hita di apala partingkian on, tung mansai tangkas do dipasahat panurat Heber on taringot tu Jesus na gabe imam, manang molo di bahasa Batak didokkon na gabe sintua ni malim. Dipatudos do Jesus do i ma sintua ni malim, na marlapatan molo angka sintua ni malim dipatupa nasida do manang nasida do parhitean ni jolma pasahathon angka pelean tu Debata. Alai anggo Jesus ibana gabe sintua ni malim, di siala ibana sandiri do na gabe mamelehon. Dirina do gabe pelean parhitean ni ibana laho manesa dosa ni jolma, asa tung mardame jolma i dohot Debata. Ibana do sintua ni malim. Jala hamalimon ni Tuhan Jesus tung marasing do dohot hamalimon na adong di angka humaliang. Jesus tarsilang asa singkop do aha na dibagabagahon di Padan na Robi. Jala Jesus tarsilang saluhutna i ndang ala ni dosana, alai ala ni dosa ni jolma. Tuat do ibana tu banua toru asa disesa saluhutna dosa ni jolma. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Di bagasan jamita on dipabotohon do muse nang manang dipaingot do tu hita ganup marsadasada. Ia Jesus do bona ni haluaon na manongtong. Dipelehon Jesus dirina di hau pinorsilang asa tung mangolu jolma i, asa unang hona uhum jolma i. Alani i ditogihon hata ni Tuhan on tu hita ganup marsadasada. Di siala naung tarsilang Jesus Kristus di hau pinorsilang, parhiteanta asa mardame hita dohot Debata. Berarti na ingkon i ma sipeoponta di bagasan ngolunta. Unang sumurut hita mangoloi Debata. Ragam angka sitaonon, ragam angka hamaolon, ragam angka iluilu. Alai saluhutna i ingkon patuduhononta do haporseaonta. Artinya, penderitaan yang kita terima tidak sebanding dengan penderitaan yang Yesus terima oleh karena kita. Maka yang kita lakukan, bagaimana kita tetap setia kepada Tuhan. Kesetiaan sangat penting bagi kehidupan kita. Secara khusus di dalam keberimanan kepada Tuhan. Jesus Kristus, di hata ni Tuhan on didokkon do, dipataridahon Ibana do haunduononna, haunduon ni rohana. Molo di ayat 9 didokkon, ayat 8, ai atik pe Anak Ibana, diguruhon do pangoloion marhite sian na tinaonna i. Mangoloi Tuhan. Ndang dijua Ibana hamatean i. Nang hita pe damang dainang di Jumat Agung on na parjolo sahali nasa jolma na porsea naung ditobus Jesus Kristus, ingkon gabe pangoloi di Debata di bagasan angka ngoluna siganup ari. Molo nunga pangoloi di Debata, berarti ndang adong be angka ulaon na rumar na ingkon ulahononta di bagasan ngolunta. Ulaon parasi ni roha on, ulaon na denggan, ulaon patuduhon angka hadameon. I nama na ingkon ulahononta. Na paduahon damang dainang, didok do manang dipatudos do Tuhan Jesus mangihuthon horong ni si Melkisedek. Si Melkisedek gombaran manang istilah do on di Padan na Imbaru, taringot tu malim na sintong na badia na so mardosa. Dos do Jesus do i ma horong ni si Melkisedek, sada malim na tigor na sintong na so mardosa. Bahkan umbolon do ibana sian si Melkisedek, ala ibana Debata do. Na paduahon na ingkon ingotonta di bagasan parngoluonta, alana Debata manang Jesus Kristus do gabe bona ni haluaon di bagasan parngoluonta. Berarti amang inang, unang adong be di ganup ngolunta ganup marsada-sada angka pangalaho na so ture. Amang inang, pingkiri hamu jala rimangi hamu nama. Jesus nunga diparsilangkon humongkop hita. Jala saluhutna dosanta nunga digarar Ibana. Di Jumat Agung, di parningotan Jumat Agung dipaingot hita. Nunga dipatuduhon jala nunga singkop holong ni Debata di hita. Nang hita pe tapatuduhon ma holong ni roha i marhite-hite angka ulaon na denggan di bagasan ngolu siganup ari. Amen. Martangiang hita. Mauliate ma di Ho Tuhan, nunga taruli hami sian hataM. Ajari hami asa tongtong manghangoluhon hataM, jala hot manongtong hami di lomo ni rohaM. Di bagasan Jesus Kristus martangiang hami. Amen. Horas ma di hita saluhutna damang dainang. Salam sehat, Tuhan mamasu-masu.